memperhatikan salah satu amalan yang menyebabkan seseorang selamat di alam kubur. Perhatikan, Nabi mengatakan, "Man shalla salawatil khamsi ma'al jama'atu falahu khamsatu asya." Nigi-nigi naseng tau mangala mabbere jama ki masigi, namate matu iyatu tauwe, makkedai Nabitta, "Al jannata bila hisabin." Ipatamai suruga tanpa melalui yang namanya hisab. Coba bayangkan. Jadi sikanja-kanjana bokongi bawang rewe, taro makanja iyaro sempajang. Makanya Nabi mengatakan di hadis yang lain dikatakan, makkeda Nabitta, "Man ghada ilal masjidi waraha." Nigi-nigi naseng oroane, yarega makkunrai. "Man ghada ilal masjidi waraha," tuli mallalang-mallalang lo masigi. Makkedai Nabitta, ri wettu mallalanna iyatu tauwe naseng Nabitta, pakkolingi. Apa, fokuslah di sini. Makkedai Nabitta, "Man ghada ilal masjidi waraha." Nigi-nigi naseng tau tuli magala mallalang-mallalang lo masigi. Aga naseng Nabitta, "A'addallah." Gitu loh. Makkedai Nabitta, "A'addallah," iyaro naseng Puang Allah Ta'ala, "nuzulahu fil jannah," nabangungekki seddi bola ilaleng suruga, lengka siba pakkanreang. Coba bayangkan. Inappaki mallalang iyaro, coba bayangkan. Makanya salah satu ciri tanra-tanrana tese suruga sampai sekarang masih ada hidup di muka bumi, taita bawang nianang ka tau magala mallalang, mallalang lo masigi, to ise suruga na iyatu tau. Iyanatu nakkeda Nabitta, cukuplah amalan sholat mewakili amalan yang lain. Petuah Bugis, cahaya iman di hati. Setiap pesan menyinari langkah hidup ini. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وليتمم مكارم الأخلاق وتكميل بمحامد الصفات. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات العبد تلقى روحه أرواح المؤمن، فلهم أشد فرحا به من أحدكم بغائبه، انظروا صاحبكم يستريح. قال أيضا: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, sitinaja ipatarakka tanra syukur marajata lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba pammasena nennia akkamasena nato pada engka sitarupa ilalenna iyawe onrongnge. Tentu degaga pada riakkattai, deto gaga pada isappa sangadinna riona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat mapatuta simata ripatujui ki ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaritu Nabi kaminang paccappurengnge nautusu Puang Allah Ta'ala ri lebo'na wanua lino napancajiwi petunjuk fi dunya wal akhirah. Mamaringina to pada engka pada mulle mittei dua tellu ampe-ampena. Napada ilolongeng asalamakengnge ri wanua lino, lebbi-lebbi paha alabangnge matti ri ahera, insyaallah. Sijing selleng malebbikkeng ka hadere, naiya tomatoa malebbikkeng ka hadere. 114 surah ilalang akorang. 30 juz. Pendapat yang paling kuat mengatakan enneng sebbunna, enneng ratuna, enneng pulona enneng ayat ilalang akorang. Degaga siddi ayat pauwi makkada tungka-tungka to malasae matei, degaga. Deto gaga ayat ilalang akorangnge pauwi makkada tungka-tungka to matoae matei, degaga. Tapi napauwi Puang Allah Ta'ala, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Makkadami Puang Allah Ta'ala, tungke-tungke makkinyawa musti narasakangngi riasengnge amate. Makanya ulama Bugis mengatakan bahwa iyatu amateyengnge de'na mappiniga. Pakkolini, makkeda tu panrita Ogie, iyatu amateyengnge de'na mappiniga, tapi amateyengnge mappinigi. Yasengnge mappinigi, nigi-nigi, ji orowane, makkunrai, fa iza jaa ajaluhum. Narekko poleni tu ajjalemmu, dekko gaga mulle pamajui, dettokko gaga mulle pasoroi, mau mani asimanne mua. Makanya mau tak mau, rela tak rela, sanggup tak sanggup, mesti kita akan pulang. Makanya itu ada satu riwayat. Simak baik-baik. Engka anakna Nabitta, ini riwayat adalah tamparan manis bagi orang yang beriman. Iko tasengngi aleta mateppe, engkalingai riwayat. Ya engka anakna Nabitta riasengnge Fatimah. Jari wettunna mate iyaro anakna Nabitta riasengnge Fatimah, engka siddi sahabat riasengnge Abu Zar. Jadi iyaro pangulutta Abu Zar, ketika dia mau letakkan di bawah, ada istilah orang Bugis itu, saya ndak tahu kalau di kampung, kampung apa namanya ini? Ulo. Engka tu ko engka to mate na menu ipanoi awa kalabbo. Nanno tu iyaro pegawai sarae, apa nasangang itu ko mai? Ipasuru, ikan? Ah, perhatikan baik-baik. Ya, wettunna mate iyaro anakna Nabitta, ketika dia mau letakkan di bawah, itu Abu Zar. Makkedai pangulutta Abu Zar, "Napuang iyaro tanae, atadri manillati ji'na biha ilaika? Apakah kamu tahu orang yang saya bawa? Musemmuga nasengie to meloe kupelemmahe. Atadri manillati ji'na biha ilaika? Apakah kamu tahu orang yang saya mau kebumikan?" Nakkeda pangulutta Abu Zar, "Hazihi Fatimatuz Zahra binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Iya nasengie to kubawae anak toriporiona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nainappa si makkeda, "Wa zaujatu Aliyin al-Murtada karramallahu wajhah." Bainena sahabat marappe'na Nabitta pangulutta Ali karramallahu wajhah. Yang ketiga, wa ummuhu, indo'na Hasan siba Husain. Jadi, dena siaga ittana pura napau iyaro ade pangulutta Abu Zar itu, tiba-tiba ada suara dari bawah. Tiba-tiba engka sadda pole yawa. Imam Al-Qurtubi di dalam kitab At-Tazkirah, Imam Ibnu Taimiyah punya murid namanya Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah mengatakan bahwa ternyata suara yang keluar dari bawah, ternyata iyaro tanae mabbicara, iyaro tanae, coba bayangkan. Ternyata ini tanah yang selama ini kita injak tuli yaccekkengi tanae. Tuli yejja bahkan miccui tanae, sampai-sampai kita ludahi, itemei, bahkan ijambangi tanae. Tapi ternyata kita ndak tahu selama ini, ternyata iya tanae, ternyata simata tuli mabbicara iyaro tanae. Eh? Oh, bosi. Iya, rapa-rapa muki mai. Ya, nah, fokuslah di sini. Jadi ternyata suara yang keluar itu dari bawah, ternyata iyaro tanae mabbicara iyaro tana. Perhatikan baik-baik. Aga naseng iyaro tanae? Kan tadi saya katakan, iwettunna mate iyaro anakna Nabitta engka sahabat riasengnge Abu, napuang iyaro tanae nakkeda, "Atadri manillati ji'na biha ilaika?" Muissemmuga iya to kubawae he? Hazihi Fatimatu Zahra, anakna Nabitta. Wa zaujatu Aliyin, bainena sahabat, wa ummuhu, indo'na Hasan sibawa Husain. Tiba-tiba itu tanah aga naseng iyaro tanae, makkeda iyaro tanae napuangngi pangulutta Abu Zar. Nakkeda, "Ya Aba Zar, eh Abu Zar, laisa li maudi'u hasabi wala nasabin." Saya ini adalah tempat, bukan tempat orang yang dibangga-banggakan. Dibicara ogi'na iyaro makkeda tanae, "Laisa li maudi'u hasabi wala nasabin." Saya ini adalah tempat, bukan tempat orang yang dibangga-banggakan. Bicara ogi'na, aja'na namupaui makkeda niga punna ambo, niga punna indo, niga punna lakkai. Siapapun di antara kalian, nigi-nigi ri pallawangemmu tumannang, ya Aba Zar, simata jokka nasakki ase'na lakkekku. Tanaero makkeda. Di sebelum saya lanjut, janganlah di antara kita aja ki gaga makkeda, "Ustaz, tungagga makkeda mabbicara iyaro tanah." Itu rukun iman ada berapa kira-kira? Ada? Enam. Salah satu di antaranya beriman kepada yang itu. Jadi itu na cocoki makkeda tungagga. Kapan kita meragukan yang seperti ini, makkeda isesse te ri esso ri munri, engka suruga, engka, berarti ulama ini mengatakan bahwa keimanan kita ini belum sempurna. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, itu di awal surah Al-Baqarah, engka ayat napau Puang Allah Ta'ala, tapalai ayat. Di ayat ketiga itu dikatakan, "Alladzina yu'minuna." Orang yang beriman itu, ia tuh apa yang paling pertama, bil ghaib. Mesti percaya yang gaib. De' nawedding de'. Berarti ada keraguan sebesar biji sawi, berarti keimanan kita ini belum utuh. Kenapa Allah meletakkan salat? Nappa itu makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa yuqimuna shalah." Magi na nomoro dua iyaro sempajang? Karena ulama ini mengatakan, ada di antara kita magala massempajang, tapi engka upa nonroi marillau saliwenna parillauanna Puang Allah Ta'ala. Engka to magala massempajang, tapi engka mopa nonroi mattena-tena saliwenna attena-tenana Puang. Engka magala massempajang, tapi engka mopa nonroi maddennuang saliwenna paddennuanganna. Coba bayangkan. Makanya sekali lagi saya katakan, perhatikan. Makkeda iyaro tanae, "Laisa li maudi'u hasabi wala nasabi." Aja'na namupaui makkeda niga punna ambo, niga punna indo, niga punna lakkai. Wala yanju minni, makkeda tanae, "Wala yanju minni," degaga salama ri pallawangemmu tu mennang. Siapapun dia, to makkionro, tau engka onrona, tau dega onrona, tau sogi, to kasiasi, tau engka najujung, na dega najujung. Degaga salama ri esso ri monri sangadinna ingkana salihan, to makanjai amala madecenna. Coba bayangkan. Jaji aja tamakkeda, "Iyanu mate, Ustaz." Contomi, Pak Camat seumpama. Aja natapaui jabatanna makkeda camat ha. Sedangkan anakna lagi Nabitta yakkada-kadai, magapa kira-kira bangsa natai. Makanya perhatikan, salah satu amalan yang menyebabkan seseorang selamat di alam kubur, perhatikan, Nabi mengatakan, "Man shalla shalawatil khamsi ma'al jama'atu falahu khamsatu asya." Nigi-nigi naseng tau mangala mabbere jama ki masigi, namate matu iyatu tauwe, makkedai Nabitta, "Al jannata bila hisabin." Ipatamai suruga tanpa melalui yang namanya hisab. Coba bayangkan. Jadi sikanja-kanjana bokongi bawang rewe, taro makanja iyaro sempajang. Makanya Nabi mengatakan di hadis yang lain dikatakan, makkedai Nabitta, "Man ghada ilal masjidi waraha." Nigi-nigi naseng oroane, yarega makkunrai, "Man ghada ilal masjidi waraha," tuli mallalang-mallalang lo masigi. Makkedai Nabitta, ri wettu mallalanna iyatu tauwe naseng Nabitta, pakolingi, tangkalingana jolo ah. Ya, coba para fokuslah di sini, ya. Makkedai Nabitta, "Man ghada ilal masjidi waraha." Nigi-nigi naseng tau tuli magala mallalang-mallalang lo masigi. Aga naseng Nabitta, "A'addallah." Gitu loh. Makkedai Nabitta, "A'addallah," iyaro naseng Puang Allah Ta'ala, "nuzulahu fil jannah," nabangungekki seddi bola ilaleng suruga, lengka siba pakkanreang. Coba bayangkan. Inappaki mallalang iyaro, coba bayangkan. Makanya salah satu ciri tanda-tandana tese suruga sampai sekarang masih ada hidup di muka bumi, taita bawang nianang ka tau magala mallalang, mallalang lo masigi, to ise suruga na iyatu tau. Iyanatu nakkeda Nabitta, cukuplah amalan sholat mewakili amalan yang lain. Bettuanna, iya nangka tau magala massompajang, musti magala massidakka iyatu tau. Tapi ko engka tau magala mi massidakka, massidakka, belum tentu magala massompajang. Mega tu taita, engka tau magala mabbangung masigi, lele mabbangung masigi, tapi belum tentu magala massompajang. Ita kan? Sekarang pertanyaan, eka tanaiki, Ibu. Pole manammuki mabbere jama? Ai. Pole-pole. Ai. Makanya itu coba, pada saat hari raya Idul Fitri itu saya dibuat tercengang. Biasa kan apa banga-banga ibu era kampung. Tapi okkomi kampungku, okkomi Leppangang, de' okkoi. Pada saat hari raya Idul Fitri itu, engka je tau de' nengka nairuntu mabbere jama ki masigi, de' nengka nairuntu mattarawe, tapi pada saat hari raya Idul Fitri, okkoro kampokku ya, mega makkunrai ri kampokku, yoloi lettu sajadanna masigi. Mapai natamicawa. Masiga to tapahang ni. Makko motoga rini. La ilaha illallah. Pada micawa ko tu na iko pale nakenna. Ai. Makanya itu Nabi coba perhatikan, ya, kita perhatikan, ini bukan bahan tertawaan aja tamicawa, ya. De' tu ko mappabicawa. Katu sahaba'na Nabitta, yasengnge Utsman bin Affan. Atau perhatikan ni, ka sahaba'na Nabitta yasengnge Utsman bin Affan. Iya, sahaba'na Nabitta, inilah sahabat yang paling sering menangis. Asal mite kiburu Utsman bin Affan, terri si. Asal engka kiburu natiro, terri si. Engka siddi sahabat natanai iyaro pangulutta Utsman bin Affan, kata, "Ya Utsman, eh Utsman, kenapa kamu ini setiap kamu melihat kuburan, kamu selalu menangis?" Padahal biasa nacurita Nabitta dakhalal jannah, atuo-tuongengnge ilaleng suruga, de' nengka mutterri. Biasa to nacurita Nabitta atuo-tuongengnge ilaleng dakhalan nar. Padahal kehidupan di dalam neraka jauh lebih menakutkan. Kenapa kamu tidak menangis? Tapi ko kiburu mita sala mutiro mitterri lo. Di dalam riwayat itu pernah saya baca, ero pangulutta Utsman bin Affan ko mite kiburu, sassai ro janggona natare ro matanna ite. Onro tauna iya sahabat e ko mite kiburu, sassai ro janggona nataro matanna. Coba bayangkan. Perhatikan, aga naseng pangulutta Utsman bin Affan, saking cerdasnya ini sahabat, dia mengatakan, "Untuk apa kita menangis? Aga iya letterri ko nacurita Nabitta dakhalal jannah, atuo-tuongengnge ilaleng suruga? Iya ko ilalaki suruga, aga pi aletterri namannessai manyameng tau ilaleng?" Accapa sahabat. Imakkedai sahabat e, mage pale ko nacuritai Nabitta atuo-tuongengnge ilaleng neraka, dakhalan nar. Padahal kehidupan di sana jauh lebih menakutkan. Aga naseng pangulutta Utsman bin Affan, dia mengatakan, "Untuk apa kita menangis? Aga iya letterri ko ilalakki neraka na mega muki sibawa tue." Jaji makkai sahabat, "Magi pale ko mitaki kiburu kamu selalu menangis?" Perhatikan, aga naseng pangulutta Utsman bin Affan, "Yang membuat saya menangis, passabareng iya utterri narekko mitaka kiburu, purai napau Nabitta makkada, 'Al-qabru awwalu manzilin manazilil akhirah.'" Iyaro kiburue, Bapak Ibu, pammulangngi pole ri atuwo-tuwongengnge ri wanua ahera. Coba bayangkan. Jaji de itu namate tau. Kehidupan yang sebetulnya, ya ko purani ilemma tauwe, di situlah kehidupan yang hakiki. Wa akhiru manzilin manazilid dunya, na iyaro kiburue paccappuranni pole ri atuwo-tuwongengnge ri wanua lino. Coba bayangkan. Makanya lanjutan hadis mengatakan, "Fa in naja minhu fama ba'dahu aisaru." Nigi-nigi tau nappai laleng kiburu, naiparessa sempajang, namakanja sempajang, salamaki matterru-terru. "Wa illam yanju minhu fama ba'dahu asyaddu." Tapi ko ilalakki kiburu, naiparessa iyaro sempajang, namajai iyaro sempajang, au, ipagalappo-lappo ko matterru-terru. Ini makanya sekali lagi, sebelum saya lanjut, meka mangkalinge jancitta, Ibu, pada melo naki mabbere jama kira-kira. Demi to amatte ae. Padahal itu adalah bekal bokong iya. Coba perhatikan ini alena tomatoatta almarhum apa almarhumah ini? Berarti makkunrai kan? Malam keberapa ini malam? Ketujuh kan? Coba perhatikan. Iya, ko meloki mita alena tomatoatta almarhumah itu ndak mungkin. Meloki mengkalingi suarana almarhumah itu ndak mungkin. Kenapa? Sekarang dia sudah pulang. Ini jalan yang ditempuh almarhumah ini satu perjalanan yang cukup jauh. Mabela ya kampungnya meilawi. Imam Al-Qurtubi mengatakan, ada 15 kampung musti yola iyaro nappalattu tauwe antara surga yarega neraka. Coba bayangkan. Contoh kecil saya kasih bahwa perjalanan yang ditempuh ini almarhumah adalah perjalanan yang cukup jauh. Saya punya ayah, akkaya bapakku, tu pole Kanarie 17 tahun yang lalu. Sekarang dia sudah pulang. Sampai ini malam engka mopi tuli mallalang-mallalang. Bela pa iyaro kampong. Dan yang kedua, ini malam saya punya mama 5 bulan kurang lebih 19 hari, mama saya juga sudah pulang. Sampai ini malam engka mopi tuli mallalang-mallalang. Coba bayangkan. Makanya berani saya katakan di Ulo ini ya, kampota ya Ulo, berani saya katakan seandainya Allah napappileki Puang Allah Ta'ala ye wennie, lebih baik kita sama-sama to marrombongeng ye wennie, to mallalang menre Juppandang, taroki nabosi. Daripada iye lalengnge mola pada-pada alena almarhum perjalanan jauh. Engkaga kira-kira sadia molai baja monrinna almarhumah? Degaga. Mapa ku sangadi pi pale? Apa ku pura siseppi mappasangkit tau? Ite. Padahal mau tak mau, rela tak rela, sanggup tak, musti yola iya laleng. Makanya itu Allah mengatakan, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Kita hidup di muka bumi ini jangan pernah untuk bermain-main. Saya ulang kembali. Kita hidup di muka bumi ini jangan pernah untuk bermain-main. Karena kenapa seorang sahabat, yasengnge Umar bin Khattab, dia mengatakan, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Rekeng memanni alemu makkokkoe riolo de'pa narekengi Puang. "Wazinuha qabla an tuzanu." Timbang memanni alemu riolo de'pa natimbangi Puang. Coba bayangkan. Makanya sekali lagi, kita hidup di muka bumi ini biasa-biasalah. Makanya itu saya cemburu sekarang. Pernah saya takziah itu di daerah Okkoromai. Okkoro kamponna te, engka nonroi ibu-ibu elo makkibbua, apa namanya itu, Ibu, ko micawaki natappa maggoro pai? Cawa ni. Tiba-tiba tau sappa atutungangnge ri wanuae. Sekali lagi saya katakan, Kita hidup di muka bumi ini biasa-biasalah. Terutama idi ibu, batena makkunrai lallung ya tutungang ri wani uli sampai-sampai lokko rumai kamponna telo makkibua cawa. Iko puangngi ro bapak e, "Kakak, bapak, bagaimana itu cawa dibikin?" Ya, makanya ro bapak e, itu katanya di sana itu engka sentere'na mabiccu, senter apa namanya itu yang kecil-kecil itu? Ah, senter laser. Jaji isentere gare iyaro pili, ternyata itu di pipi itu ada urat yang melintang. Jaji ko naruntu iyaro urae, isonti tama iyaro. Iya napattu iyaro urae, iyanaro gare matu ro tappa lompo tama ko tappa cabberu itu. Yang membuat saya penasaran itu, ko puang iyaro bapak e, "Kakak, bapak, siaga nawaja ibu-ibu e ciddi goro?" Makkeda iyaro bapak e, "Ustaz, to pole Penrang tu mega." Jaji makkeda, "Kak, saya ini asli Pinrang." De tonga tau ulo pole koro mai. Mega tangkalingan ya. Itu satu lubang itu dibayar sampai 15 juta. Jaji ko dua i goro, kira-kira ro siaga kira-kira waja? 30 juta kan? Itu batena ibu-ibu e sappa ya tutungangnge ri wanua lino. Padahal iya tu yasengnge cawa tangkalinga ka. Iya tu yasengnge cawa, moca ko cawa. Taja bawanni iyana narapini 40 taung, moca ko cawa, bau lompo tuttamang. Megani tettudang mariolo tu. Makanya kita hidup di muka bumi ini biasa-biasalah. Coba ada seorang ulama itu, saya suka sekali ini ulama. Ada seorang ulama dulu itu ahli ibadah. Pekerjaan dia itu kurang lebih 17 tahun. Tangkalingai, engka siddi riolo romai to panrita jama-jamanna cuma berteriak. Yang kaga to ulo me male jama-jamanna ya tuli gora, gora, gora talai. Tapi tangkalinga yolo. Ini ulama ini yang ahli ibadah, setiap dia turun dari rumah, assalanna salai bolana namallalang lo masigi, tuli nagorai ro bali bolana. Kada, "Ayu ashabi, sahabat yang berumur 40 tahun, bersiap-siaplah kalian gulung kasur." Jadi iyaro napau. Iya nalosi massempajang loro, nangkasi sahabana naita nagoraisi. Nakadai sahabat yang berumur 40 tahun, bersiap-siaplah kalian gulung kasur. Losi massempajang magaribi, isa, dan seterusnya. Kurang lebih 17 tahun, tuli iyaro najama. Tuli nagorai bali bolana, nakai sahabat yang berumur 40 tahun, bersiap-siaplah kalian gulung kasur. Saya penasaran, apa maksudnya ini ulama berteriak, "Yang berumur 40 tahun, bersiap-siap kalian gulung kasur"? Ternyata bettuangenna iyaro, idi 40 taung umuru'ta makkokkoe, takurang-kurangini tinrota, pega-pega ini bere jama'ta. Iyanaro bettuanganna, ai sahabat yang berumur 40 tahun, bersiap-siaplah kalian gulung kasur, bettuanna 40 taung umuru'na, kurang-kurangini tinromu, pega-pega ini bere jama'mu. Makko mana motoro idi 40 taung umuru'ta. Nappa itu di matinro. Padahal ini bekal, boko tu ya boko. Sekali lagi saya katakan, pada melo naki mabbere jama kira-kira. Jadi, kaipui matu. Macawe tu bola aku pole koi. Oh, pabbere jama. Jadi kualagai sara ko subuh lo mai. Ya, ko katu benrang. Si macawe tu. Jadi tania tia taballei, ale tamoto taballei. Nah, sekarang yang kedua. Tadi amalan yang menyebabkan seseorang selamat di alam kubur, taro makanja iyaro sempajanna taba magai. Bokong iya tu bokong. Nabitta sendiri paui, "Fa inna ja minhu fama ba'da." Wai ko makanjai sempajangnge nailalaki kibur naiparessa salamaki matteru-teru. Makanya ini pesan saya, iya ko engka tau ri kampotta na makuttu mabbere jama, magampang pabburana. Iya ko engka tau madang, loki mala iyaro to makkuttue mabbere jama, bawai lo mita tau madang. Nainappa tapua kada itere anu he. Engka toro matu nangka siawattu na iko matu ipatassingu-singu matu nyawamu. Iya ko purani ibawa mita tau madang na demopa name massempajang, iya ko ibulle iya tu to matewe tama ri masigi na melo iya sempajangi, iya kaminang makanjae taroi ri majiji mariolo. Nainappa tapuang makkeda ko tia mopa ko massompajang, engka to matu nangka wattunna liu. Allahu Akbar. Iya ko purani imawang mita to massompajang to mate, na de mopa nami massompajang. Langkah yang paling terakhir, ko melo ilemma iyaro to matewe, suroi tottong mariolo. Nainappa tapuang tacukkai nakkeda ko tia mopa ko massompajang, engka matu nangka nasia wattunna iko iyaccipikeng, ipassullukeng tama ilalang. Jiko purani mitai ibawa tau pano yawa na de mopa na sompajang, tapuang bawani kadai mumana niatu kuttummu tama matu ilalang kiburu. Demi na cocok kapang ipau de. Itai. Sekarang yang kedua, amalan yang menyebabkan seseorang selamat di hari kemudian. Coba perhatikan kisah dari Nabi Daud alaihi salam. Iyaro Nabi Daud alaihi salam, engka tu nangka sia wettu nattuda-tuda ri coppo'na iyaro batue. Saya ulang kembali, ini di dalam kitab Mukasyafatul Qulub. Jaji tuda-tudangi Nabi Daud alaihi salam ri coppo'na iyaro batu. Pada saat dia duduk di atas batu, tidak ada makhluk yang paling pertama dilihat. De'gaga olokolo kaminang maddiolo naita sangadinna seekor cacing. Tahu cacing? Aga bicara ogina cacing okko ulo. Ah, halati kan? Iyaro Nabi Daud alaihi salam, attudangi ri coppona iyaro batu. Pada saat dia duduk di atas batu, secara kebetulan engka alati naita. Ah, di sinilah Nabi Daud alaihi salam natanai iyaro alati. Ya, yang kagasi makkada, napahagga. Kan yang kita paham selama ini kan, Nabi Sulaiman mampu berbicara sama hewan kan? Padahal itu keliru. Amo Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam napaham to? Di dalam kitab Irsyadul Ibad ini, ero Nabitta pura sipabbicara siba untae, ide. Nabi Daud alaihi salam sipabbicara siba alatie. Ya, makanya Nabi Daud alaihi salam karena dia merasa heran. Nengka alati, aga naseng Nabi Daud alaihi salam, puang iyaro alatie, apa tujuan kamu diciptakan oleh Allah? Yang pertama, kamu makhluk yang tidak memiliki tangan. Yang kedua, kamulah makhluk yang tidak memiliki kaki. Dan yang ketiga, kamu makhluk yang tidak memiliki mata. Tadapi mon nawa-nawai alatie. Dega matanna, dega limanna, deto gajena. Dia hidup itu, iyaro alatie dia hidup cuma satu bekal dia miliki. Seddimi bokonna iyatu alatie natuo, dia cuma berjalan menggunakan perutnya. Jaji wattannami tu alatie tuli napake mallelu, assoe-soe natuo. Dengan izin Allah, nasaba itanai, makkedai Nabi Daud alaihissalam, napuangngi Nabi Daud alaihissalam, nakkeda, "Ya Nabi Allah." Alatie iyaro, kadai alatie, "Ya Nabi Allah." Eh, Nabinna Puang Allah Ta'ala. Wallah, demi Allah, de'na sanna mubba matanna essoe ko bajai. Pakolingi? Makkeda iyaro alatie napuangngi Nabi Daud alaihissalam, nakkeda, "Ya Nabi Allah, eh, Nabinna Puang Allah Ta'ala, wallah, demi Allah, de'na mubba matanna essoe ko bajai, narekko de' kupura mattasabbe ri lalenna siwennie, wakke sisebbu subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Nangkalingana Nabi Daud alaihissalam makkeda alatie, "De'na mubba matanna essoe narekko de' kupura mattasabbe wakke sisebbu." Tiba-tiba itu Nabi Daud alaihissalam dia jatuh ke bawah. Magi namabuang Nabi Daud alaihissalam? Sepakat para ulama mengatakan bahwa gara-gara namabuang nasaba masiri'i, sedangkan alatie de'ga matanna, de'ga limanna, de'ga ajena, ternyata wakke sisebbu mattasabbe nappa mubba matanna essoe. Coba-coba ni garettanai to uloe. Idi engka matatta macakka, kan? Masua, engka to limatta dua. Engka to ajeta siselle tekka. Sekarang pertanyaan. Ini malam, malam Senin. Akkasiaganki kira-kira mattasabbe? Eh? Apa de'ga matte ai? Ini adalah tamparan manis. Makanya selalu saya katakan, idi mangalai mabbere jama ki masingi. Aja na purana kena pui mang Al-Fatihah, na ibaca surah Al-Fatihah, waladhdalli, yakka uri tullisu bola, janganlah. Onroki tudang cinampa muci di menne. Pallolisu iyaro subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Boleh jadi itu amalan yang menyebabkan kita selamat. Coba bayangkan. Makanya ini pesan saya, pesan. Kita yang sering memancing. Kaga pappekang koe. Mega. Akkai gare limanna ni rita pena taunna. Yang sering memancing. Ini magalai mappekang, mualani iyaro alatie mupolo-polo ni. Mupattu-pattu ni, purani mupolo, mupattu-pattu, musakka si pole ase, musakka si pole awa. Ini malam saya katakan, ini magalai mappekang, male alati mupolo-polo, mupattu-pattu, musakkani, saya katakan ini malam polo-polo memanni. Mageloki sakkai, sakka memanni. Tapi baja sangadie makkadami tanae, "Ya Aba Zar, eh Abu Zar, degaga salama ilaleng okkoi sangadinna ingkana salihan, to makanjae amala madecenna." Jaji di magalae polo-poloi, polo-polo memanni. Magalae sakka-sakka memanni. Baja sangadie namulle ri pammasena Puang Allah Ta'ala, wa kana gaira dzalik, namaja amala madecemmu de. Iko matu napolo-polo iya tu alati. Saya tidak melarang de atu kuatteangi makkana aja tamappekang, aja talai, silahkan, silahkan. Tapi ini adalah bahasa sindiran. Sedangkan alatie dega matanna, dega limanna, ya yang kagata ulung mita alati nangka matanna, tannia tu alati muita. Dega matanna, dega limanna, ternyata wakki sisebbu, tuli mattasabbe lalenna siwenni, coba bayangkan. Sekarang yang ketiga, de to pangana malempe. Ini tu manyamat tudang. Sekarang yang ketiga, perhatikan. Tadi amalan, teruslah beribadah, taro makanja sempajang. Nomor dua, perbanyaklah membaca itu subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Makanya itu Nabi pernah berpesan, iyaro Nabitta purai napuas sahabatna, nakkeda, "Ayu ashabi, eh sahabat." Nabi berpesan sama sahabat, aja tamakkada, Ustaz. Nabitta mappasang lo ri sahabat, sahabat mi napapasang. Ini dalam bentuk umum. Isengngi bentuk umum, mappasangi Nabitta ri sahabat, nakanna maneng nakiyaro, umma maddiolo naiya maddimonrie. Aga naseng Nabitta, makkedai Nabitta, napongngi sahabana, "Ke sahabat, atminu li bainal ihyaini, atminu lakal jannah." Taro makanja batemu, jagai iye duae. Saya ulang kembali. Makkedai Nabitta, ko mulle nasapparakai iye duae, atminu li bainal ihyaini, atminu lakal jannah. Ko makanjai batemu parakai iye duae, nakkeda Nabitta, atminu lakal jannah, sitinroki tama suruga. Makkedai sahabat, "Ya Rasulullah, apa yang dua yang mesti kami jaga?" Makkedai Nabitta, nomor siddi, al-fammu, kendalikan lidahmu. Makanya itu, Ibu, ini selalu saya pesankan, terutama idi ibu-ibu, tapi dega riulo ke kampungku mega. Usahakan itu mulut, Ibu, aja na mabbicara ko aga-aga makapa tu dimelo ipau. Usahakanlah yang keluar dari mulut itu yang bisa membuat amalan timbangan kita nanti semakin berat. Aja na cerita na kai manu tu yanu. Iya mani tu na manu yanu, yanu mani manu itu. Ici bagi tania yanu, de na manu yanu tu. Ai, pede na yanu tu di mu cerita. Ya bana ro mu baca ko meki malala lo masigi. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah. Ulang sampai di pallolisu lettu masigi. Jiko engka bali bola na goreng kena kala, teko mello. Bali bawang ni, subhanallah. Contohnya. Makanya sekali lagi saya katakan, usahakanlah ini mulut sesuatu yang bermanfaat yang selalu kita kasih keluar. Nasaba mangai, makkedai Nabitta, ko makanjai batemu jagai iye duae, atminu lakal jannah, sibawa kita masuruga. Nomor siddi al-fammu, kendalikan lidahmu, dan yang kedua wal faraj, yaitu kemaluan. Jadi dua mitu sitonganna magala makkasolang ri seddie rupa tau. Nomor siddi nasaba timunna, nomor dua nasaba katauanna. Mana buktinya bahwa ini dua yang paling parah nanti di hari kemudian? Iyaro Nabitta engka nangka wettu najokka Nabitta ri seddie onrong. Ri wettunna jokka Nabitta, tiba-tiba Nabi itu bersama sahabat, dia melewati area pekuburan. Paham kan maksud saya area pekuburan? Kiburu no lalo Nabitta. Ada kuburan yang sebelah kiri, ada kuburan sebelah kanan. Lettui tangana Nabitta, makkeda Nabitta nagilingi sahabat, nakkeda sahabat, "Apakah kamu tahu kedua kuburan ini satu sebelah kiri, satu sebelah kanan?" Semua sahabat itu bertanya, "Ya Rasulullah, ada apa? Maga takkutanangi kiburue sebelah kiri siba sebelah kanan?" Aga nasa Nabitta, makkeda Nabitta, "Sesungguhnya ini kuburan yang sebelah kanan ini isessai gara-gara amala mabiccu mi." Saya ulang kembali, isessai nasaba gara-gara amala mabiccu, gara-gara dosa biccu mi. Makkeda sahabat, "Ya Rasulullah, dosa aga na najama?" Makkeda Nabitta, "Dia disiksa karena mulutnya." Berarti makkunrai nakanna ero nasaba manennai. Makkeda si sahabat, "Ya Rasulullah, yang sebelah kiri ini, itu si kiri, dosa aga na isessa?" Makkeda te Nabitta, "Dosa biccu mi na isessa." Makkeda sahabat, "Dosa aga najama?" Makkeda Nabitta, "Dia disiksa karena air kencing." Berarti orane ero nakenna. Jadi dua mitu isessa matu ri esso ri monri, siddi orane, siddi makkunrai. Itu. Makanya itu Nabi mengatakan, "Lailatan usriya bi ilas sama." Wettunna menre Nabitta tarima sempajang, dua nita tau Nabitta, siddi rijalan orane, wa nisa, siddi makkunrai. Tapi biasa tanaika ilalang lembagae, ilalang attarungkuang. Itu ko ilalang ki attarungkuang kan to masalah mega. Kan bapak-bapak makkeda sa, magani ko manui. Mega tau makkokkoe rita malampe buluana. Tapi ko mabbicara makaddoi. Ya alena mani tu modele ya alena. Dua mitu yasengnge rupa tau, siddi oroane, siddi makkunrai. Coba bayangkan. Makanya sekali lagi saya katakan, taro makanja iya duae. Taro makanja, terutama itu mulut. Iya kaminang makanjae aja je naipau. Ko tania agaga yang bisa membuat amalan kita semakin berat nanti di hari kemudian. Itu dua amalan yang saya kasih. Sekarang yang ketiga, inilah yang saya takutkan. Engka tu ayat, tapala iya ayat, tapi de kapang tapahangi bettuanna. Engka ayat makkada, "Wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah." Tapala tu biccu pada kama-kama. Dosa mujama ri wanua lino musti muita, de nawedding de. Makanya itu ada ulama mengatakan bahwa hampir sepakat para ulama mengatakan bahwa ayat yang paling menakutkan di hari kemudian inilah ayat. Ulang kembali, seakan-akan makkeda to panritata ayat kaminang mappabbitau-tau matu ri esso ri monri, ayat yang berbunyi, "Wa may ya'mal misqala dzarratin syarr," biccu pada kama-kama dosa mujama musti muita, de nawedding de. Mana buktinya ini? Banyak sekali riwayat yang mendorong ini ayat, yang membuktikan ini. Salah satu contoh saya kasih. Dulu itu ada seorang ulama. Ini seorang ulama, kalau tidak salah itu Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, menceritakan bahwa melo ila pappitai Puang Allah Ta'ala bettuanganna iyaro ayae, "Wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah," engka siddi orane riolo rumai kurang lebih 20 tahun. Jama-jamanna tuli tudang ri tangana pasa Madinah. Saya ulang kembali. Ciangka riolo rumai siddi orane, jama-jamanna tuli tudang ri tangana pasa Madinah. Jiko makanja itudanna, natajeng iyaro to butae. Jaji ko engkani lalo iyaro to butae, nalai tekkenna. Tau tekkeng kan? Apa itu tekkeng? Tongkang. Jaji iyaro to magalae tudang ri tangana pasa Madinah, baja pasa Madinah, lo tudang ri tangana pasa. Iya ko engkani iyaro to butae lalo, nalai tekkenna, nappa nagala iyaro to butae. Jaji ko mabuangngi nacawa-cawai. Iyaniro najama ro. Yang kaga to ulo memmale jama-jamanna, talai-talai. Tapi tangkalinga yolo. Baja pasa Madinah, lo si pasa kron rana ro. Assalang lale ro to butae, nala si tekkenna nagala, nacawa-cawai si. Kurang lebih 20 tahun tuli gala-gala tau buta. Ternyata meloi Puang Allah Ta'ala pitaiyangngi buttinna iyaro ayae, "Wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah." Biccu pada kama-kama dosa mujama musti muita matu, de nawedding de. Ternyata ini lelaki magalae gala-gala tau buta. Ternyata dia punya istri. Apa itu istri? Baine kan? Ternyata lapong orane magala-gala tau buta, ternyata engka bainena. Pada saat Detik-detik istrinya mau melahirkan, bayangkan itu, Ibu, istrinya itu melahirkan seorang bayi laki-laki yang buta matanya. Onro sirina iyaro lapong oroane, lapong lakkai, lemme siruntu benena, nainappa nala iyaro anakna nappa jajie butai matanna, nagere sisengnge. Kenapa dia potong? Karena dia merasa malu. Jamaah lapong gala tau buta. Ternyata anaknya sendiri yang buta. Coba bayangkan. Iyanaro bettuanganna iyaro ayae, "Wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah." Biccu pada kama-kama dosa musti muita de nawedding de Puang Allah Ta'ala pawi. Coba bayangkan. Sekarang yang kedua, bukti bahwa ini ayat yang paling menakutkan, engka to siddi orane riolo romai, dia ahli ibadah. Magala masompajang, magala maonro galana masompajang, sedangkan sompajang sunnana lagi de nengka napettu. Magapa sompajang wajib. Tapi begitu lelaki ini yang meninggal, ahli ibadah ini meninggal, wettunna mate ero lapong tau, berjalan beberapa malam setelah dia dikebumikan, ternyata itu lelaki salah satu lelaki yang paling lama disiksa di dalam kubur. Coba bayangkan. Tu magala masompajang, magala mangaji. Naliwa ittana isessai laleng kuburu. Apa yang menyebabkan ini ulama lama dia disiksa? Ternyata ini ulama semasa hidup di muka bumi pernah dia menghadiri acara resepsi makanan. Tahu resepsi makanan? Kayak di sompa maka ada anak ogi ya kan? Ko puraki mappassangking. Engka biasa naseng tomatoatta riolo, to mabbaca doang, maccera ase asenna. Biasa tengkalinga kan? Engka upa kapang tapake kan? Itu syukuran bahasa sekarang. Nah, ternyata ini ulama kan orang tua dulu seperti itu. Iya nangka tau sipulung selalu diadakan baca doa, baca doa bersama. Nasaba mage, nasaba sukkuru, assele resona naduppai. Ternyata ini lelaki ini yang ahli ibadah ini pada saat dia makan, kebetulan ya lapong orane, dia makan daging. Ji engka daging nanre ro lapong, perhatikan ini. Mega matu nakenna iye. Iya nangka micawa, iya tu matu taunna tu. Jadi aja ta micawa. Jadi ternyata ini lelaki ini pada saat dia makan itu dah nanre ro daging, ba kebetulan ya ro dagingnya makkacilla ri issinna iyaro lapong to panrita. Jaji makkomo nasoro, nasoro pake lila. Dene laccu iyaro daging. Jaji nasalai iyaro bolae pura nonroi manre, ternyata dia berjalan pulang. Ternyata di tengahna lalengnge sebelum dia sampai di depa nalettu bolana iyaro lapong orane, ternyata engka aju rojo naita. Paham kan bahasa saya aju rojo? Aju, ya, tumbang rakke kan? Ah, perhatikan. Nalai iyaro ajue lampe'na 2 senti. Terbayang kan? 2 senti. Maka kira-kira lampe'na 2 senti. Padahal ko irita ini nalai. Nalai iyaro ajue lampe'na 2 senti, biccu pada jarum. Deje nalai, napolo bawammi napake cukke iyaro daging, leccu iyaro dagingnge napalisui pema iyaro ajue. Ternyata itulah kayu yang menyebabkan lama dia disiksa. Nasaba napolo iya ajunna tena de nillaui. Iyanaro bettuanganna iyaro ayae, "Wa may ya'mal misqala dzarratin," biccu pada kama-kama dosa ija musti muita de nawedding de. Ajumi lagi polo naliwai tatai sessa. Magapa kira-kira ibu-ibu e riulo magalae male dokkilorona bali bolae. Bau. Magala mala caneneng, camangi, boddong. Aja tamicawa idi bapak idi makkoto. Biasa idi bapak e koloki galung e kan. De tu sedding nangka mu mattana kaluku tu. Ide, mega tu micawa. Coba natuli angkai teteng ite. Wah, liwa pa tata matu idi setta. Sedangkan iyaro to panrita ajumi napolo. Ka biasa tanai kari pangaparang, Ustaz. Iya ko iya tu taccara maddena tu gato salama. Bettuanganna ini adalah bahasa sindiran, bahasa halus. Mari kita sama-sama merubah diri kita dari sesuatu yang paling kecil. Untuk apa kita merubah diri kita dari paling besar, sementara engka aga-aga mabiccu de nayulle salai? Amo iya tu dosa biccu e, kutuli mupallolisi, mupallolisi, matumpu-tumpu, maloppo mutu kan. Gitu. Makanya itu, coba perhatikan, ini saja yang kita lihat. Nabi mengatakan, "Al halalu bayyinun," matanrattu agaga halala, "wal haramu bayyinun," matanrattu agaga harang. Cuma yang jadi masalah itu antara halal dengan haram. Engka tu munri tangnga pallawanganna hallalae siba harang, bicara agamana syubhat. Yasengnge syubhat, aga-aga massalawu. Yasengnge massalawu, aga-aga kaburu. Yasengnge aga-aga kaburu, aga-aga de'na mannessa. Tega contona, de'na matenreng. Tega contona makkeda aga-aga massalawu, aga-aga kaburu. Conto mie he, supaya masiga ita tikkeng. Loki massompajang ko subuh ri masigi. Allisuki pole masigie, mallalakki lo bolae, tiba-tiba engka irita pao mabuang. Biasa kitu makkeda lalang ati, daripada. Matanrattu ya nangka micawa, iyana tu taunna tu. Daripada nanre manu, iya matu yasengnge massalawu tu. Cuma idimi pahallalai. Apa makkedaki daripada monro bangi, labbi ko ikokkongngi. Ini makanya Bapak Ibu, persoalan yang seperti ini hati-hatilah. Ya tu sia eloku, setiap kita mau mengambil iya makanjae ko meloki marala je, angin lauki je. Terutama ini Bapak Ibu, masih kita masangki. Logaki matu galungnge jokka-jokka, nangkai rita mallebu, apa je sanaro? Dei, tallo. Letting iyaro tallo e. Malasi. Itu yasengnge massalawu tu. Kecuali tapuang memang ni ro punnae. Maka tamagako mai ya, nangkai runtu isaliweng, hallalakengngi. Aya ko makkeda hallala i muala, itu baru boleh kita ambil. Cuma saya heran sekarang, terutama ini ibu-ibu, ini yang banyak sekali dipakai. Tapi biasa tanai ka, kalau Ustaz, magani kira-kira ko engka seumpama dokkiloro, lao boddong. Na makkadapo iyaro bali bolae alamui ko de' gaga kan? Ya mana nakapa tapake ini? Itu. Boleh jadi pemahaman dia itu, iyami essoe de' gaga-gaga iya matu he alamui. Yapo ini seppulo aserani taung. Ya opa tuli tapake, nakai pura muje makkada alamui ko de' gaga alamui, coba. Makanya hati-hatilah persoalan yang seperti ini. Makanya sekali lagi saya katakan Bapak Ibu, Nabi itu mengatakan, makkani Nabitta, "Wala tahqiranna syai'an minal ma'ruf." Jangan pernah menganggap bahwa amalan yang kecil, bahwa amalan yang sepele. Aja tapandang entengi aga-aga mabiccu. Nasaba magai, makkeda Nabitta, mega matu ummakku bettu tama dakhalal jannah, laba tama suruga gara-gara amala mabiccu mi. Engka tu kisah oroane tama suruga ko irite sempajanna biasa-biasa sekali. Tapi ternyata dia penduduk penghuni surga. Nasaba wettunna tuo ri wanua lino, engka nangka wettu najokka okko tu saliweng laleng. Pada saat dia berjalan, engka batu naita ri tangana laleng. Nalai iyaro batue napabbiringi, ternyata itulah batu yang menyebabkan dia masuk surga. Coba bayangkan. Itu amalan kecil itu. Ya, aja sih, kadang kebiasa, Ustaz, magani ya Ustaz seumpama. Kupuraki kan. Makanya itu ini trik untuk bersedekah. Ko meloki massumbang iya tapake Bapak Ibu e. Idi magalae pake iyaro makkada magani ko pura makkada alamui ko de' gaga. Coba perhatikan dari Abu Darda. Iyaro pangulutta Abu Darda pernah dia itu mattana karomai. Jadi perhatikan ini yang terakhir. Mangingi nasaddi tottong. Iyaro pangulutta Abu Darda purai mattana karoma. Jaji wettunna mattana karoma pangulutta Abu Darda, engka ciddi kallolo, lalo iyaro kallolo. Seakan-akan dia mencemooh. Nacobi-cobi pangulutta Abu Darda, nakkeda Abu Darda, "Nengka je karoma mutanang. Na iyatu karomangnge ratusan taung, maddatu taung itu nappa mabbua sementara umurmu sekarang. Maja'mi ko makkedaki matoano. Nengka karoma mutanang, de murapi buana karomamu manre namu mate." Perhatikan apa kata Abu Darda. Dia mengatakan, napongngero lapong kallolo makkeda, "Kamu keliru. Kamu keliru. Niat saya ini, niatku ya taneng ya karomae, saya sudah niatkan dalam hati, ko mabbuai matu ya karomae, Siapapun yang lewat halal dia ambil, saya jadikan sebagai amal jariah saya nanti di hari kemudian. Makanya di magalae massumbang sammeng ri masigi, batu, kassi, sammeng, bassi dan lain-lain sebagai iro makanja ipau. Uniakangi massidakka sammeng, kupancaji amala mallarikku matu ri esso ri monri. Kan itu saya pernah ditanya, kan biasa bapak-bapak tanya, "Kakak Ustaz, iya maga nia, kakak maga ki?" Cerita dulu. Ya, makanya bapak pura kanasa massumbang seddi sammeng ri masigi. Na iyaro masigi ero katalluni na bongkara tau. Yang kopi ga naseng iyaro sammekku biasa sisae. Inilah jawabannya ini. Aja tamicawa ji. Inilah jawabannya. Iya ko meloki massumbang iyaro tabau. Uniakangi massumbang sisa sammekku ro masigi. Amuakka serani na bongkara iyaro te masigie. Ko iya moro niata kita jadikan sebagai amal jariah. Amuakka pitu ni tuli nabongkara angka mopi appalanna tuli mallari. Karena kenapa? Niat itu sumbangatta dinilai dari niatnya. Dene rita yatu makkada sumbangan sammetta bukan dinilai dari pondasinya naik, bukan dinilai dari bangunannya, tapi itu dinilai dari niat. Coba. Makanya idi pasangki boe magalai mattaneng-taneng, tanengngi. Tanengngi. Iyaro tapau ko mabbue matu iye camangie, dokkiloroe boddongnge ko lalo yaji, hallala yaji. Talai kupancaji amala mallarikku matu ri esso ri monri. Aja na tamattaneng boddong, purai mutaneng tuoi, tuoi mubala sikarung. Purai mupaccenneki karung, mupaccenneki sidari. Purai mupaccenneki dari, melessi salima ai. Tau patekke'na bangsae, coba. Makanya sekali lagi saya katakan, Bapak, kesimpulan saya punya ceramah tiga yang bisa kita petik. Tapi ko de to lettikkangi mulai awal sampai akhir, iya bawang nataingarra seddie. Saya ulang kembali. Sebelum saya tutup, perhatikan yang satu ini. Seorang ulama itu berpesan, "Al-lailu mahma tala fala budda min tulu'i syams." Perhatikan ini malam. Malam apa ini malam? Malam Senin. Taitabani wenninna Senin. "Al-lailu mahma tala fala budda min tulu'i syams." Silempe-lempena iye wenninna Seningnge he, musti mubba matanna esso iko bajai. "Wal umru mahma tala." Silampe-lampena umuru'na to uloe, cappa-cappa'na amatiammi. Nappa kitu kida, "Al-lailu mahma tala fala budda min tulu'i syams." Silampe-lampena iye wennie, musti mubba matanna esso iko bajai. "Wal umru mahma tala." Silampe-lampena umuru'ta Bapak Ibu, cappa-cappa'na amatiammi. Maka teruslah beribadah, teruslah beribadah sampai Allah memanggil kita, "Ya abdi, wahai hambaku, waktunya kalian pulang, maka pulanglah." Mudah-mudahan apa yang sempat saya sampaikan engka itu mabarakka, napada wedding riakkamalakang podo bare, atau pada salama ri atu tongatta ri wanua lino, lebih-lebih paha ala bangge matti ri akhirat, insyaallah. Untuk melengkapi acara, mari kita bersama-sama bermunajat. Dengan setiap ceramah, hati pun terasa tenang.